Good morning, you're watching Hornbill TV Live, and today we bring to you another exclusive coverage. In every society, development is a must. When we speak of development in Nagaland, let us not visualize skyscrapers overnight. However, it goes without saying that it is a gradual process, from one initiative to another. Let me draw your attention today to Dimapur, the commercial hub of Nagaland, the gateway to Nagaland. The city's population, as it grows, brings about a lot of challenges as well. The DMC and the local administration is putting efforts to make the life of every citizen easier, which includes basic civic amenities like proper sanitation, proper roads, proper hygiene in the community. Today, we will address a civic issue, that is parking in the city. Let us get all the details on this from our reporter Adona, who will walk through us and give details on all that we need to know about how the DMC and the administration is tackling the traffic issues and the parking system in main town Dimapur. Hello. Hello. Yes. Adona. Le. Yes. Adona, hoi, apuni punchi kena ase, tate flyover Dimapur te ekdam jam pack area ekta ase. To Dimapur laga parking system laga to apuni yate ki highlight koribo, apuni ekbar mohan viewers sob ke janai dibo. Okay, Li, itya moi itu Haji Park laga area te aina ase, itu flyover, train station laga opposite te, flyover niche te aina ase. To itu traffic laga koise koile yate Dimapur te ekla nohoi, specially Kohima aro Dimapur itu traffic congestion nimite bishi digdar paina aha laga ase. Itya tak ahi ase, hoile bi Kohima te hobi, yate Dimapur te hoile bi, tahan itu parking lot tu banai na ase. Hoile bi itya one of the main challenges town bhitor te ase koile tu itu traffic hi ase. Aro itu traffic laga kotha koise koile tu administration hobi, DMC hoile bi para tak itu traffic kinika hoile alop tu aram dibo, itu he kosis kuri kena aha laga ase. To mohan itu traffic laga kotha koa opor te bi mohan itya yate moi kile khara kuri na ase koile tu, rasta te khara na kuri na kile yate market area te khara kuri na ase koile tu, jua sal mohan laga itu advisor, Urban Development and Municipal Affairs laga advisor Jali Rio pra tai ekbar mohan ke janai dise ki itu itya itu moi khara kuri kena thaka laga area tu tahan parking area, parking lot convert kuri kena hi jabo koa nimite hi itya yate ahina ase. To jua sal pra itu koina ase, hoile bi itya tak itu market, itya market kuri kena thaka laga tu convert kuribo koa laga tu itya tak bi official notification nohoile bi official orders itya tak bi nahai kena aha laga ase. To mohan itu area saise koile tu ekta possibility parking area bi kuribo pare laga, aro advisor pra koa nisna itu banabo koa ase, kintu itya tak banai nabanai na hi aha laga ase. Aro itu ekla nohoi na, itya mohan itu Niamo Lotha Road hoile bi tate one way banai kena aha ja kuri kena itu mane, sorry, itu rasta kinar te parking, itya parking khan bi kuri kena aha laga ase. To parking tu rasta te parking kura nimite itya traffic congestion bi bishi bia hobole ase. Aro ahibole din te 1st October pra itya itu old overbridge tu tahan itu repair kuribo nimite 1st October pra tahan itu bridge tu bon kuri dibole ase. To from 1st October pra mohan yate Dimapur town bhitor te traffic tu bishi bia hobole laga ase. Itya Commissioner of Police pra bi tahan itu traffic advisory tu di kena ase. Hoile bi from 1st October pra mohan itu traffic congestion tu bishi bia hoina itu bridge, old overbridge repair nakura tak mohan itu khotom noha tak bishi public khan digdar pai na ahibole laga ase. To itya itu market area laga te aise koile tu itu tu ekta itya illegal ase, legal ase bi kobo naparibo. Kile mane illegal ase koile bi itu thik nahobo neki, kile mane yate itya dukan khuli kena thaka khan sob DMC logote DMC ke everyday 10 taka, 10 taka di ase. To itu DMC khan pra itu permit dia nimite, DMC khan tax loa nimite tahan itya dukan khuli ase. Bishi bhag tu mohan ekta ekbar tu illegal ase bi terms kuri thake, hoile bi itu illegal ase koile bi mohan itu thik nahobo neki, DMC khan he hudai din ahina itu poisa tu collect kurina ahala ase. To itu area Itu flyover area te itu parking area kuribo nimite itu convert kuribo koi ase. Kintu itya tak bu mohan age te, live na age te bi hudise, eku official notification DMC la side phale pra bi, nohoile bi district administration la side phale pra bi, eku itya tak eku notification nai. To ketia itu parking lot tu convert kuribo, itya tak tu itu government la side te hobo. Aro moikhan jana nisna, moikhan remind kuri thake, news channel khan bi, moikhan bi remind kuri thake, ekbar itu ministers khan pra itu kuribo, kuribo koina koise koile to moikhan itu kuribo na nai, itu remind kuri thake. Hoile bi in letter and spirit order na ula tak tu eku nohoi. To last year koise, itya bi hua nai. Aro koa nisna example, moikhan laga itu education department la advisor bi last year itu whole private and government school laga Saturday te sob chuti hobo koina tai koa tu koise. Hoile bi in letter and spirit ula nai, itu nimite itya tak bi itu bi hua nai. Same thing yate itu laga bi, itu parking lot convert kuribo koise, hoile bi in letter and spirit ula nai. To itya nimite itu flyover niche la tu itya bi eneka market area hi banai kena itya tak jai ase. Bishi season, festive season te tu birabole jaga bi nathaka hoi jai. To ekbar takan itu traffic congestion laga sai kena itu convert kurise koile to at least bishi nohoile bi itu gari khan bi yate accommodate kuri kena ahibo para laga ase. Le, back to you. Yeah, adona, Dimapur te itya bi parking tax apuni koa nisna Nyamo Lotha Road te hoile bi, kot te park kurile bi DMC khan laga, tahan laga employees khan ahi kena parking tax charge kuri ase, two wheelers and four wheelers. To itu wala tax dia to hoile itu kinika DMC khan pra itu kinika proper utilization te ani ase? Aro tate secondly aro ekta question add kuri dibo ki, itya apuni pra mention kura nisna, itu tate parking complex banabo koi kena proposal to ase, hoile bi itya tak tate thaka manu khan ke kun ke bi notice bi dia nai. To how far is this, like, itu project to kiman reality ase, itu tate parking lot ulabole laga, aro itu parking lot bana tate itu tax, itya parking tax collect kuri thaka khan itu tate utilization ase na nai, aro kinika utilize hoi ase, itu khan la olop details thakile apuni janai dibo paribo. Okay, itu Nyama Lotha Road te itya parking lot two wheeler tu hoile 10 rupees lo ase, aro four wheelers tu hoile 20 rupees lo ase per hour. 1 hour hisab te tahan itya DMC khan itu chulai kena jala ase. To moikhan itu fund kinika utilize kuri ase, kiman collect kuri kena one day te revenue kiman collect kuri kena itu tahan utilize kuri ase. Exactly tu moikhan tu itu kobo naparibo. Hoile bi tahan itu koa hisab te tu town bitor te ki ki sanitation hobi, nohoile bi olop repairing rasta, nohoile bi minors ki ki itu town bitor te, municipal bitor te ki ki changes, nohoile bi ki development lage, itu laga fund loi kena he itu kuribole laga koi ase. To apni takan itu parking lot laga tax loa pra ki kuri ase koile to moikhan itya tak tu report tu dikha nai, takan hoi collect kuri kena kunba jaga te tu invest kuri kena takan itu fund bi town nimite, municipal nimite utilize kuri kena ahi thakibole laga tu sure ase. Hoile bi itya iman moina tu ahi na ase, hoile bi itya tak moikhan itu major changes, town bitor te major changes thaka laga tu itya tak tu moikhan dikhi pa nai. Hoile bi itu hour laga hisab te parking tax laga hoise koile tu parking tax la itya 10 rupees, 20 rupees per hour hoi ase. Hoile bi kunba khan tu tai laga itu slip te tu 1 hour likhi na ase de, 1 hour likhi na ase. Hoile bi tai moikhan parking kuri na aha time te, itu time te park kurise koina timing tu nalikhi to. To whole day apni park kurile bi 10 taka he hobole ase. Inika laga type, inika la system itya moikhan dikhi pai ase. Aro olop age din te itu DUCCF khan pra bi koi ase ki tahan parile itu DMC khan ke bi itu parking timing laga tu up to 3 hours tak tu itu extend kuri dile bhal hobo. Nohoile bi tahan itu residential area te tu accept kuri dile bhal hobo laga bi koi ase. Hoile bi itya DMC laga side phale pra tu itu 1 hour, 1 hour hisab te hi tahan loina ase. Fund utilize tu kinika ki jaga te kuri ase, itya tak to moikhan visibility public laga domain te tu iman tu dikhibo para nai, but I'm sure tahan bi itu fund tu kunba jaga te, bhal jaga te jai loi kena he itu fund tu utilize kurina thakibo. Hoile bi ekta itya itu parking lot laga kotha koise koile tu ek din te kiman ahai jai parking lot pra, nohole bi 1 month te kiman collect kuribo pare, itu bi ekta janibole mon thakibo public khan. Hoile bi taikhan itu tu disclose nakuribo niki, nohole tu tate pra parking lot la side phale pra ekbar audit kuri kena enika ahise koile tu fund bi kute kuri ase, kute kura nai, fund bi bhal pra utilize kuri ase na nai, itu bi janibo thaka la. Hoile bi I'm sure taikhan itu 1 year te tu audit khan bi thaki kena enika parking lot laga revenue kiman ahise, kiman jaise, itu bi taikhan bi kuri kena, I'm sure kuribo la, itu hi ase. Adona, mohan etia Nagaland tu etia iman developing state ekta ase, etia notun development ahi ase. Kohima te bi smart city project chuli ase. Aru etia Dimapur te, if I'm not mistaken, tate New Market te bi ekta notun parking complex ekta ase. And same as in Kohima, tate BOC phale te bi ekta parking complex ekta banai kena ase. Itu Nagaland laga etia main issue etia mohan face kuri thaka tu because of smaller roads or, let's say, bad infrastructure pra mohan traffic karne bishi dukh pai. To how much is this parking complexes helping in actually developing the state? Manu khan ke amenities dia khan de, manu ke aram dia de, itu kiman help kuri ase? Dimapur de bi New Market phale de moi koa nisina, itu parking complex thaka tu, etia manu khan kiman aram paise, eku change dikhi pai ase na nai? See, etia yate New Market te parking lot bana piche te toh olop tu hoi, traffic tu etia bi komti hoi jaise laga bi nohoi, hoile bi public convenience nimite etia New Market te parking lot bana tu bishi convenient ase kobo. Jaga tu dangor banaise hoile bi etia tak bi enough spaces tu aro bishi lage. Etia New Market la etu parking lot te hoile bi ketiaba tu parking bi kuribo napara hoi ja laga ase. To more spaces tu aro mohan lagi ase. Etu nimite he mohan la advisor etu Urban Development and Municipal Affairs bi etu area moi etia khara kurina thaka la bi etu parking space, parking area convert kuri dibo, etu he koi ase niki. Kintu etia tak tu eku officials order ula nai, to age te koa nisna hoile bi etia mohan etu ekta tai laga etu yate parking lot banaise koile bi ekta convenience hobole laga tu iman dikhi pa nai. Kile mane etia moi la yate phale Bata Charli laga junction etu jaise koile tate bi flyover connect kura la ase, hoile bi tate gari aha ja kuribole laga ekta mohan two wheelers khan tu gusibo paribo niki, hoile bi four wheelers khan gusibole laga olop tan ase. To yate phale bi etu moi la bagal phale bi etia manu tu ahibo pare, hoile bi gari khan ahibole laga chances bi aro komti ase. Aro yate phale bi ahise koile in and out laga olop ekta digdar pa laga bi mohan pabo nisna etia dikhi pai ase. Kile mane etia moi la age te etu tu rail track hoi jaise. To etia parking lot, yate parking lot banai le bi iman convenient na hobo nisna he. Etia mohan etu jaga te ahina sa tu enika ase. Hoile bi tahan kinika piche te hobo, kina kurila ase, etu piche te janibo. Hoile bi etia nimite tu iman convenient, in and out nimite tu iman convenient hobo. Etu parking lot banabo koa ase, bhal ase, banaise koile to bhale hobo. Hoile bi iman convenient hobo niki etu koi dibo. Kintu etia Kohima te hoile bi, yate hoile bi parking nimite hi bishi digdar ase, aro apni ke age te koa nisna rasta bi choto ase. Etia town bhitor te tu eku expand kuribole laga tu eku chances nai. Town planning he, starting te town planning he bhal kuribo para nai. To etia to mohan etu laga he rasta he cholai kena kinika hoile convenient hobo, parking lot aro banaise koile, like New Market te banai na building khan banai na aro eneka banaise koile to bishi bhal hobo, hoile bi chances tu jaga tu aro pabo na nai, etu hi ase. Aro etia main last option tu etu banabo koa ase. Etu bi convert kuribole aro challenges khan aro bishi thakibo niki, etu he mohan koi dibo paribo. Aduna, yate mohan wind up khan nokura age te aro ekta apni ke details ekta lobole mon ase. Ini etia apni moi jun discuss kura nishina, yate sob te parking aro traffic la problem hi ulai ase, ulai ase, and especially Dimapur being the commercial hub of Nagaland, let's say, sobse developed city to Dimapur hi ase Nagaland te. To right now, etia, for example, Chumukedima notun district banaise. Chumukedima te bi four lane highway ahi jaise. Aro Chumukedima bi bishi, very soon, bishi dangor city ekta ulabole laga hope te ase. To Chumukedima hoile bi, alag districts khan hoile bi new lane banaise, Noklak ase, Tuensang hoi jaise, ki ki ase, aru Kohima te smart city project ja ase. To etu khan te aru enika laga problem face nokuribole laga, etu lack of infrastructure, improper planning, etu laga mistake aru nohobole laga government laga side pra eku initiative khan ase na nai, tahan eku discussion jai kena ase na nai etia tak, aru kinika jai ase planning to, what's in the future for Nagaland? See, overall Nagaland laga saise koile to eku eneka town planning kuri kena ahibole laga to etia tak to moi nijor jana tak to moi to najane. Etia town planning sabi, ekbar pra town khan hoile bi ekbar pra direct eneka dangor hoina population direct na uthe to. To Dimapur te bi starting te to hoi manu komti hoina thakise hola. To aste aste etia manu bishi hoi ja nimite aro commercial hub hoi ja nimite etia bishi space khan bi etia komti hoi ja ase. To expand kuri kena alop etia outskirt area nohoile bi etia aste aste manu khan etu alag alag jaga Niuland, Chumukedima te expand kurina ja ase. Etia Nagaland te Chumukedima he hobo one of the fastest developing town, etu district tu. Etia Dimapur te traffic bishi hoi ja nimite nohoile bi rasta komti, rasta choto hoina congested hua nimite etia commercial dukan hoile bi alag alag sob Chumukedima te etia shift kuri kena etia jai ase. To etia Chumukedima laga saise koile to chances tu etia bishi ase. Niuland, notun district khan, Niuland, notun district khan koile bi etia Niuland aro Chumukedima hi koi dibo kile mane alag district khan tu population eneka commercial hub nisna eneka joldi expand hua laga nohoi. To etia Niuland aro Chumukedima hi ase. Chances tu tan etia starting pra town planning tu rasta kinika ulabo, kinika jabo, itu khan he main tu rasta aro connectivity he bhal pra plan kurise koile to by piche te eneka Dimapur nisna nahobo nimite tahan bi obviously and I'm sure tahan bi itu tu bhabi na thakibo la. Hoile bi etia in written nohoile bi eneka planning kuri kena jabole la ase. Etia tak tu mohan etia tu jana ase. Hoile bi etia yate alag district la tu chari dibi. Etia nimite tu mohan yate parking lot la kotha koi ase. To parking lot la he focus kuri kena mohan jabole mon ase. Itu ase etia parking lot, eku nai, pass kuri. Parking lot laga hi kotha kuri ase. Main tu hoi traffic tu bishi ase koi thake. Hoile bi itu jaga parking lot convert kuribo koi ase. Itu hi nimite hi yate aha laga ase. To ekbar etia itu parking lot banabo koa la to eku khobor nai na? Nai. Ekta bi apni khan ke eku kum bi ahi na koise na koa nai? Etu koa nai, ami khan to thaka nai na. So, Lee, at the end of the day, etia moi live ja laga to cut short kuri dibo. Etia nimite tu eku official notification nohoile bi government la side phala, DMC la side phale pra eku etu parking lot banabole vacate kuribo laga eku etia tak tu eku notice nai koise. Etu hi koi dibo. Okay, Adona, thank you so much for your ground report. Thank you. To, ladies and gentlemen, dear viewers, apni khan yate dikhi thaka nisna, etia parking lot Dimapur te overbridge la niche te banabo koa laga to, etu to dream ase kobo na, it's a reality project. Etu to administration aro DMC khan bai jane, hoile bi koa nisna, manu khan bi kun ke bi tahan intimate kura nai, kun ke bi khobor dia nai, hoile bi maybe there is a beautiful project that is coming up. Let's hope for the best because development age te koa nisna, it comes in different forms. That is all we have for now in this news bulletin. For more news and updates, keep watching Hornbill TV.